voin hi December ni kumsang ni som ni pali thotan ni ania he aizol tangin Silung Hills Council lampanin kan chuaka Silung Hills Council Chief Executive Member Puri kia hawin he kan chuak ani tuna hian e Falkland kanan thleng don me ka hetluang taka kan kal thei ni chuan tlai darli darnga bor chawa chuan Silung Hills si thleng tura kanin beisei ani naktuka hian sakordaya SHC office Silung Hills Council office hon ani dona chumi tur chuan aizol tang kan kal deuh wang ani Silung Hills Council hi kan hre tawngin MLA bial pathum hom chunga omni in chalfil biala bialli omin tuival biala bial rup chuan serlui biala bial ni omboka chu bial in thandan lang pui ani tuna hian zembok kan pel to he kan chuklame ka tuna hian petrol pump helai lo maro diesel thun kan ngai vio maro chu kan an thun theirelo no diesel ti khalo tar ko maya ei kong hi enge an don ni a fur pui kan ma chon zo chia thal karan lu dona hei engtinge kong den mun tur hi kan thak chiang chilo maro chu tlung ta ka kal thei turan ngai la ei kan speed po hi lemin kan ti chak deuh ngai la mai kong te hian eni la hi o tuna chon a che tan ve mai material tuna hin kan lut tan na ei futi jor tu te po haron lang tan na chuan kan kal zela tuna hian ai se song khodai kan thlenga hi a thian ui arwal hlui te ti mai la a thian tenen online ko mai siam puri kia nia so ta bi so e thian pa tuna local phei Kharulian hotel pari hotel kan lu ta tuna hian hei thil amamo chang chang nei khom vela son hei pari hotel hi cholfona kan man ania hei ratulama kan una pa ratulama kan thian pa zonu na phone amang uluk khapa ani kanin malau mai tuna hian Silung Hills kan lu trepa soleng le darlon kara kan mek ani ole tuna hian Silung Hills Council kan thleng chia itlai dar nga bor ani chawa itlai dor to maya ko po thim lek lek tori hi kan mi poimo te ratu bial tu ulal mi thangaten lai siam lo mokin elaya hian Silung Hills gate api alam so Silung Hills area ani towa tuna hian anan lut don ani hera hian oi poni se ole puri kia hi ngani biak manem sa ani cha hei Silung Hills gate kanan thlenga Silung Hills huam chung kanan lut don ani atuna hian hemi hian iril ruwa lang masaber le iril ruwa thil om kha masain minan soisak ta che sia lom ome hemi Silung Hills Council area kan thlen dona gate kan en hianin kan tlalu don chi hian Silung Hills Council area tin zia kan hmu a la hianin kan martar te thinlunga alang thar le thina anni tel lowin tun hun hi kan thleng thei don lo ti hi chiang renga anni na annun na hlana ram le nam ta na ti in tu le fa te ta na kian lo pen na hi thinlunga alang chok le thina anti sen lut ziate aro pui ziate ram le nam ta in pek na song hi ngai tu thar le thau thin la ti hi karil ro omsa ni aron lang chok le fo thina ni ti la kha kan soi masa ga ani chemala hei puri kia ani hi CM ani Silung Hills Council ma hian kan riat tiam da tur chana lalber tila tichana chiang ome hei ani le Silung Hills Council tuna hian in han enkol tan don ania hei
tu na tang hian I think malam hun atan Silong Hills Council bial pum atan hian ma son na engemaw ma chhop te in nei am kang lai vel kha pathian le kan bial ni puite zara MNF le HPCR tangkopin sarkar na kan han chang ani a hemi a hian hun kal to development council ani lai te kan suai tu ten thei top cho in ma an lo la to a voini a hian an ni wangin tun hun te po kan thleng ani a zana chi bai ma sign kan buk tu a an na tho te wangin tin tun din hmuna hian hei kan kowa pathian le mi puite zara lo tlata a development hi rol khai taka kaltir hi kan tuma tin langtlang sarkar dik taka hi lan sotir kan du boka tin ama chon mi tam takin an lo soi thina atop te hian an tima ma lo mi ti te po alang thin amaro chu heng zong zong hi inzirnan kan manga amaro chu kan ma akal to te kan soi sew na lam ni lovin keinia tang ero chuanin rol khai takin development kaltira aminga a CM post se kan lo changani chuan engpo ni sela hengi chu post ani a kan tho pui te tel lo chuan engma kan thlen don lo ti ka hria kan tho pui te nen in ron chung zelin rol khai taka lungrol taka kal hi kan tum dan ani development fund ti te po nual don ni in alanga heng te hi eng tia man tangkai nge in tum ani na ang taka man nge atak nge na tho hi in tum do nem ti lai kha ka zo na ni le se ka chana ma sang de khan kan ma mi ten thei top cho in an phak ang tok len thei ang tok in roman na siamin development kong khrang khranga an lo thok to a tin tun tin huna hian keini pon chung te chu an hnu chun zomin chui zelin thei to pa ke pen chua kan tuma development fund kan neyang chun hi atam lowa maro chu dik takin langtlang takin kan kalpuyanga tin mi pui sum ani na angin mi mal sum tur ani lova dik takin kan kalpuyanga tin chu mai pi alama tun din hmuna chuan martyrs family te thuin kan soi to thina atak nge ya du sakhi kan tumani development fund hi ani na ang takin BLT na rol khai taka kalpui kan tum ani ya valo mom em ani chuan hei van bong bial a thlan tlin I ta khalai a khan I bial chung ti mai la khila I tlin na bial ti lo bial rang rang te in thlir hianin hun kal to te po ni se development ti mayang lai minor work rang rang te po ti kan thria lai khan a in khai rual tok in I rem a ma khan nge nia tuna hian han ti dang lam ngai chin chulai chu tiang chu ni se he tiang hian ti jok ila thanga han ti te khai nem ne kan hun kal to chuanin development fund hi kan hun masalama khan HPCD le MNF kai hroi sarkar ading to a kha hun lai khan rol khai takin kan kalpui thina hun local le deta ZPM sarkar aron din khanin an mani member china khanin andin an sud rol to pa rol khai lo taka kalpui au mem o ti chu ngai to na chon oma amaro cheng po ni se a zawai kan ngai to chon a tha thokhat viu chon kan sia chu tiang chi chuan an hun local le tura po hian CMBL ani wanga an chan tam na chan tur om bik lova mi mal tin te rol khai takin kan kalpui hi kan tum dan le kan be sei ani valo mom em po ni se hei helaya Silong Hills Council a CM inia hei ina tlin tak le bial ta na mason na thlen tu ningei turin du sakna sang ber ke ni zamzo production chon kan hlan che o kalom le to ke le hei he ta hian lai ratu bial tu ratu bial a thlan tlin EM pulal ming thanga ania ani hi helaya CM troyam turun helai hen lo muaka achunga hian lom kan ti em a hei
puming in tramo oh trai ingani helai ibial chung bi katani zona tlema zong han nei kan duwa iram chang chumo ram chang ani cha hei ibiala thlan tlin helai ratu biala thlan tlin ini tira iril rualang masaber tila kha kha kan zot masa chini sela thlan tin kan han ni ta ka khan ril ru lo lang ber mai chu helai council area kan bial rat constituency a hian khothum a oma khochunga kho thang pathum a oma khami te khuwa khan an mamo le thil trul a proposal an ron si amangte council atanga ti thei ang chi kha digle fel fai taka malak le mi har se jok te an dom kan na konga te kan phak ang to ka malak kha ril ru aron lang ma saberani ani chuan hei ibial chung bi ka kan zot masa chenga ingani ti tur masaber emo machop eng ange nei ti kha minan soi sak them le pakhat na chuanin council lo din theina tura bul lo tran tu te tuna hemi area alo am theina tura bul lo tran tu master chung ku ate an la omanga tin ritani khami hun la ya ma sul lo su tu te khatiang ang din hun kha thei ang tok le phak ang to ka dom kan du na thin lung kapuni avalo mom em ani chuan hei ratubial en kultura ti niamaro chu ni na ngin bial pum Silung Hills Council pum ta in ni heta hian opposition member emo ruling lamatanga member emo po in lo ni thei khan development fund hi inangma chan department pol kal tlang in eng anga kalpui nge itum ti lai kha in clear na om do nem ti kha minan chang ta che kan din mun te kan han thliranga bial chunga amamo tu le amamo dana zir khanin kan kalpui tura kangai avalom VCP ni lai po inia ratua hian chu I think helai hi VCP le council tuna ni na hi chel kop thei ani em khalai te kha council dan le du na te VCP ni lai te kan lo ni chel kop thei ani em ti te kan han chuya maro chu khata khan dana engma lo om lowa amaro chu village council president ni bok le council a tho bok kha kan tan a har sa do ding kan ria cholsan VCP hi chu cholsan karil ru kani ole alo mom lu to ke poni se ei CM puri ki hi ania thim deuh to mel hi alang chiang lu tuk thei to loi light alam bikin kanin bot sai lo bok nen helai council roi tu lu ber ini na kan helai hian ngani state atanga budget pa ngai ni lo central atang te poni se fund head sang atangin emo development fund hi council area big tan hian hai lu dan kong omini 3m hai lu theini ni 3m khalai kha hemi konga hian kan hun masalama po MNF sarkar na hnuaya kan area chung ta na thil poimo kan ti tribal guards hostel songpui lona cheng noi zathum som ni le pakhat in central tribal affairs atangin kan hnuglu to tin chu mai pialama MNF fun like an education minister chaktak mai pulal chan dama du sakna kan changa nabat noi atangin cheng noi zani le sompanga Silung Hills Council area chunga school sang tetan toilet block kha kan lo hai chuak to tun tin hmuna hian central atang hena bik takin hai chua thei pato pin kan chua do na chumia chuan kan state sarkar te po thopuya kan nge na kan du le kan momo kan thlen hi kan nu le pan ni na anga min puya an thei na zona min tran pui turin kan be sein kan phutlat ani alo lu to ke hei kom na hun thatak helai kan nei the atlai to view ma se he do thei taka min kan zo na te min an chan saka wangin kini zamzo production YouTube channel lamatang chuan lom thu thinlung takin kan soi ani